Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah alhamdulillah. Fesa. Wina senyiga. Bismillah alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Tukomyewo nateera n'omusomo gwaffe ogw'ekitiibwa ogwa buku Iqra, era nga tulina omuyizi waffe akyatuyisizaamu biidhinillahi tabaraka wa taala. Nagamba nti omwana wo omukoza ki ewaka saawa zino, muleete asome insha allahu taala. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah. Twakomye wano soko tuwe salam otutandike insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam olina okusako fatha alif. Bwogamba nti salam olina okusako tanwin, noga salamun, naye bw'oba ogitandika ogamba nti assalam. Kitegedde? Assalamu alaikum. Bwogamba nti salam oba olina okusako ki? Tanwin. Okitegedde? Mata. Basooka salam ne bazzako istihadha. Obadde ki? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum. Assalam. Assalamu alaikum wa alaikum. So si alaikum. Damu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma ismuki? Ismi Kawthara Rawda. Kawthara Rawda. Okay, tani katulie. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ra. Nagamba nti tugamba nti rajim. Gamba nti ra. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Towalula lulimi nnyo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mata. Lwaki owangaziza wano? Waliwo alifu mabega wayo waliwo fatha. Nekibanga kigamba kitya? Mata. Mauta. Mauta. Lila. Lila. Waki owangaziza lamu? Waliwo ya emabega wayo waliwo kasra. Nekibeera? Lila. Laila. Laila. Ana. Ana. Auna. Auna. Aina. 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 Maw'idhatin. Damu. Maw'idhatin. Damu. Maw'idhatin. Abantu bakitegedde olowooza? Maw'idhatin. Lizaujika. Lizaujika. Tegera nnyo. Lizaujika. Awha awhalaha. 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 Mubitegedde bannange byasomye? Okay, Mashaufi. Mashaufi. Damu era? Mashaufi. Akhawaika. Damu. Akhawaika. Damu. Akhawaika. Mauuda. Mauudatun. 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 Barakallahu fik. Akati barakallahu fikum. Ojaza ningoyize fesa titi. Mpeke twazirabi. Mpeke zizirwali. Naam, tumwebaza omuyizi waffe ono Kawthara Rawdatu. Okitegedde. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amutufuulire ow'omugaso ku nsi kuno ne ku akhira. Allahumma amin.